Yesterday ndifumana istory sikaNampoti kwa-7 o'clock in the morning ndisalele. Due to kubu sensitive baso ndithi I know masdibane ngo-10 and I mean ngo-9 apho sebenzela khona kwathu. Athi okay, no, it's fine. And while we silantika nam ndiyaverify uba esi story ubunyani baso, call couple of resources zam and zivume uba I know story even last Sunday bekhe savakala khona, and abantu ababesebenza Soragina, they can collaborate with the story esiyanasena but I know there was a case and uNampoti wagxothwa nyani khona. Nevertheless, 9 o'clock abethe sidibane, we capture istory esiya as nisibona. I know who's sensitive the story. Then I say, okay, let me call Shakes on camera, live on camera. Dimfonele 2 times angaphenduli call. Dimshiyele live on camera voice note. Tindicela there is a person uNampoti that is making serious allegations amalunga naye. Ndicela abuyele kuthi before 4 o'clock. 4 o'clock deadline afike, no response. 5 o'clock uNampoti yafona taswiji uthi wabuyela kuwe lo bra. Akabuyelanga Nampoti. So ithini into? Buthe if akabuyelanga kuwe istory as publisher, no as publisher. I'm busy because there was lento yakhe yofuna ungaveli. And ndifuna abantu bayaunderstand kwa abantu abesibuzayo pha kulanda kwi-timeline yethu ba why singamvezi ebusweni. I think uyaziwa ngumuntu wonke walapha ka-5 and he doesn't want to be more known. That's how he explained to mna. Yeah, understand, because ulibizile igama lakhe is known, wonke umuntu walapha ka-5 uyamazi, but he doesn't want oba aziwe outside or mhlambe azipublish, I don't know. But that was the story sakhe, and we didn't see anything wrong with leyo into because that is a request of ilandika i-storyteller or i-client yethu. So ithatha ixesha ke laa nto coverage ubuso bakhe nentontoni. So while we waiting from 4, I was busy trying to coverage ubuso bakhe so that umuntu omaziyo, that's why ibona i-covering yayo, umuntu omaziyo uyambona uba uNampoti lo. Umuntu ongamaziyo soze amazi at all. So that's why I'm not worried when abantu besithi uyabonakala njengoba kuNampoti. No, uyabonakala ngenxa uyamazi wena, but to umuntu omaziyo ongamaziyo akabonakali at all. Yeah, understand. The same applies with ilizwi lami. Umuntu ondaziyo uyayiva uba nguswitch, but umuntu ongandaziyo akangeke akwazi umu-identifya lo muntu phaya. Scenery Park neReston zilungiseni ifayiphi ekhawulezayo ethembekileyo ngoku iza ngqo elokishini ngeFlycool ixhaswa nguVuma. Fumana i-uncaped prepaid fibre ngamaxabiso afikelelekayo, ufumane ufakelo simahla kunye noncedo olusondeleyo nolunohlobo. Akukho contract, akukho stress, ungaqhagamshelwa xa uludinga. Nokuba usebenza usekhaya, ubukele imovie, ufunda online okanye udlala imidlalo, iFlycool ikunika isantya nokuthembeka okufanele wena nosapho lwakho. Iba ngomnye wabokuqala ukuqhagamshelwa. Ukufumana inkcukacha okanye ukufaka iodolo yakho, WhatsAppela kule namba 068 617 3819. Flycool iyakhawuleza, ithembekile, i-uncaped fibre iyeza kungekudala iScenery Park naseReston. So we did leyo into 10 to 8. That was 4 hours later than the deadline, and I received a call kuShakes. I said, hey, switch, I just fumane message yakho ngoku benditye medication ndilele okay buze about history esiyana senda. Hey bra, you need to be careful about this story usenzayo ngalo muntu, lo muntu loluhlobo nohlobo. And he never talked about the allegations eziya, we understand, and he just confirmed indaba yakase oba indaba lo mfolo nasesokonvulela waconfirma just uba there was a case eyayivuliwe kuNampoti and wayena amapolisa kuye ukuyokhangelwa le generator kodwa kwayiwa zange bayifumane bade baya elandikeni ezilalini pha kuye zabade bazifumana. That was uShakes. Did I know
istory sendisikhupha ndimbonise le clip uba it's already been uploaded in our page. So what you can do, if you want ikhona into engacacanga about yona or kwinto ofuna ucacisa, the opportunity available at any time ungazozicacisa, then I'll give you that opportunity, you understand. And uNampoti khona ndifuna siyinote into eyi-1 eyoba wayilebe lapha endlini kusasa, and ndimbuza uba exesha ebethetha noShakes emotweni because if kweza allegations zakhe uNampoti uyibekile ibe doubtful indaba kaSigedane. That's why I didn't call uSigedane. Ubekwa yena uNampoti will tell you uba he was very doubtful uba lo muntu ebehamba noShakes on the car nguSigedane, because he doesn't even know uSigedane. But he is assuming ngenxa yoba I don't know of why esithi nguSigedane, but he was not sure. I think even on the video, you understand, uthi ingathi kuthiwa nguSigedane lo, you understand, lo ebesemotweni. So indaba kaSigedane ndiyaba uyiclarify apha, as uSigedane naye uyewandifonela uLande uSiyam Gijima esithi no, on Sunday ngagqibela kudala kwawukhwela imoto noShakes. It was not mna, and if uthi lo mfo ndim, then uyaxoka. Ndimxelele nakuye lo mfana he was doubtful uba nguSigedane, because it seemed like akamazi kwalo Sigedane, you understand, but somebody uthi lo muntu ebehamba noShakes nguSigedane, so he assume uba nguSigedane. But ke yakhe uNampoti leyo to explain, but that's how endibe ndimamele ngayo. That's why even when he mentioned le into oba uLandika he was uSigedane, I didn't even ndifake engqondweni, because oyena muntu uNampoti bebhale kuye nguShakes, because uthi on that Sunday ubizwa nguShakes for oba kulandikwe kutreatnishwe uChaka, and knowing that oba une-capacity of doing leyo into. And I've seen i-post ke ezithunyelwa ngabantu kula post lena ye-BCM TV ezibonikalisa oba ngathi yeah, the way cases zazivuliwe nguNampoti threatenisha abantu ungumuntu ongayinqeni uhamba elandikeni ecourt, you understand, because there are serious cases ebehamba khona ebanjelwe khona, you understand. But and abantu babuza uba why must I give ilandikeni. Let's say for instance andimnikangi iye uNampoti and something happens to Chaka, and it will be the same public that says which but bifikile kuwe lento lena, why ungakhange uyipublish, you understand. So it's a catch-22 indaba yelandika ye-story, you understand. Esinye story uyasi-ignorisha siblowishe up to be something enkulu, xa usithi uvela uthi kuthiwa hayi kube kutheni uze ungasikhuphi. Hence ndinike uShakes ndithi okay sensitive, and singahamba siyoba simbulala igama likaShakes, let me give him ilandikeni. And even on the story I told abantu ba I don't want, because kwa indlela endibuza ngayo khona particularly uboniso ba the story asizanga khange ibe ndimo khangela istory about uShakes or any opponent, you understand. It was a story size kum, and ngenxa ya le uNampoti uba uthi ke ngoku the reason why isikhupha story is because uShakes umthembisa about something ewayemthembise before. That's why ndimbuza uba and wengazange waye wakhutshwa emsebenzini phaya ngenxa yele case, and now ufuna umsebenzi nisivile manje story ngokwenu, but andikho kuleyo into, you understand. I'm not justifying into ethethwa nguNampoti. And I've saw ilandi i-comments zabantu ke ngoku phaya, and abanye they are with icala kaNampoti, abanye they are majority abantu but discredit uNampoti. Question is about why would uba umamele istory esilahlobo. As I explained, you never know, you understand. And xa senza story we don't do background ilandika lento i-background check ethi iwitney lena lo muntu lona, because kuthi the interesting part is a story, you understand. And when's the background check oba esi story nyani na ingaba si legit na, and we did it legit ilandikeni. As you can see with comments zenu phaya, a CLO of that project, there is a origin, which is
uAsanda uAngel and uMbolekwa, you understand, Angelica Mbolekwa commentile khona phaya esithi he was a CLO. That's another collaboration of the story, but there was a story eyenzekile. And if uyayifunda i-comments zika-Asanda phaya uthi he was a CLO yala project, yeke indaba ye-diesel, yeke indaba ye-generator, PPEs were taken, they were stolen. We understand that? So the credibility oba izinto ilandika cases ilandika zalo mfana oba wayenze ntoni before, we understand they get thrown out of the window when there is someone that is collaborating the story. It doesn't mean ngenxa somebody is a murderer. Anything ayithethayo from now onwards after emadarishe ebulele umuntu ayizoba inyani, understand. So we need to give the benefit of the doubt, and the benefit of the doubt is about the explanation that must be needed must be heard by kulo muntu uaccuswayo, and we waited for yona so that we can collaborate simamele isi story kulo muntu accusayo, and yade yafika i-deadline emele wasikhupha khona i-story, and there was no landing. Let's say for instance uShake sebebuyele kuthi ngo-4 o'clock, at ngo-4 o'clock now, he wants ilandika u-airisha his side of the story today, which is a day after. And we'll have about sasibambe story ngenxa ba urespondile and ufuna ulandika uyicacisa and ufuna some interview aseve imibuzo yakhe, and failure responda. Now it gives you as a media house about no option but to wenzele unayo, hoping that it will trigger him to respond, of which that triggered him to respond. And even in the evening, he sent me more information about uNampoti, not about the story, but uNampoti oba ungumntu onjani na. And it doesn't matter oba ungumntu onjani yena, is the story esasithethayo siyinyani na. And I think kulapha faile khona u-explain khona uba istory siyinyani okanye asiyonyani, isenzekile okanye asenzekanga. But I'm not saying until only Shakes noNampoti uyaziyo uba the issue of it rights zenzekile na okanye azenzekanga, and hence kwasekuqaleni besiyitshile indaba elilo hlobo. Scenery Park neReston zilungiseni i-fibre ekhawulezayo ethembekileyo ngoku izangqu elokishini ngeFlycool exhaswa nguVuma. Fumana i-uncaped prepaid fibre ngamaxabiso afikelelekayo, ufumane ufakelo simahla kunye noncedo olusondeleyo nolunohlobo. Akukho contract, akukho stress, ungaqhagamshelwa xa uludinga. Nokuba usebenza usekhaya, ubukele imovie, ufunda online okanye udlala imidlalo, iFlycool ikunika isantya nokuthembeka okufanele wena nosapho lwakho. Iba ngomnye wabokuqala ukuqhagamshelwa. Ukufumana inkcukacha okanye ukufaka iodolo yakho, WhatsAppela kule namba 068 617 3819. Flycool iyakhawuleza, ithembekile, i-uncaped fibre yeza kungekudala iScenery Park naseReston. That's why I can DCT Mandizo explain kuni. Then I received a call from Bongana Kyanji na explaining the involvement yake. Oti on that Sunday, yeah, I understand that that's another collaboration. On that Sunday, uNampoti ufikile kuye. That's his collaborating le nto uNampoti. On that Sunday ufikile uNampoti esethi ufuna uyovuselela icase kaShakes. Ucaphukela lento, uyabona lento le is political influence, ucaphukela lento uShakes ayenzayo kuchaka. So ufuna uyovuselela la case. Uthi ubongani uthi ngenxa there was i-taxis ebezimove around zama volunteers zihambe ziqokelela abantu for baze kwemeetingini. Athi ubongani amkhombo ba here's one of i-taxi ambokhwela kuyo. We understand if ufuna uya kulo direction akawana. Not necessarily oba ngubongani othe makayovuselela i-case. I think that's because ubongani naye uShakes comrade yakhe, he doesn't want to be involved or to be implicated in something that will discredit another mayor comrade.
So uBongani explained leyo into, and uSkedane explained leyo into ba he's not the one that was with uSheikh Semotweni at that time. So nam ndithi mandizonicacisela kuni oba Skedane was not there. Bongani uthi naye he is not the one othe makuyovula icase, and imind kala ndikeni uapproachwa nguNampoti said no Nampoti I think uyatsho ekela ndikeni evidweni oba no, when I met uBongani I already made up in mind. I think I already went I'm not sure went to the police station, but he wanted to go to the police station on that time, and he was assisted by Bongani. Yena ke utsho uthi uBongani no, I just ndamkhomba ba xa ufuna epolice station nansi anazi imoto eziya kwela direction, you can take one of hers. Yaphelela apho. So but I think mna kwela micala is just abantu they need to understand oba we do his story, different stories at different times. It's just a bit of this is a election year, and this especially it's a countdown to Ilandiga. It's a countdown to Lendo date 4th of November. There will be a lot of his story, and in that we are very careful and on how to navigate around his story, his sensitivity as we don't just print the story, we don't just publish the story without checking, and at the same time we don't just discredit umuntu ozane story sethu ngenxa yoba of i-background yakhe, ngenxa yoba he's poor, wakhe wabanjwa before. We check the story azanaso ngalo mzuzu, because abantu bekhe babanjwa, abantu that have been in crime ngaba basetyenziswayo, basetyenziswa sithi thina bantu uya-understand abathi abekho abazange bangena okanye abekho kwi-crime. So kulula uLandika uthumela ngaye ngenxa yoba uyayazi uba yinto yakhe leya. So but anyway ndithi ke mandi-explain leyo into then so that abantu bayi-understand. We won't stop, and no amount of negative energy that will stop us from broadcasting izinto that are coming from a community. We are a community television. BCM TV iyabangena nangoku. Enkosi.